Республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки культура министерствипе тата профессионал писательсен союзӗпе пӗрле йӗркеленӗ Ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурса пӗтӗмлетрӗ. Ӑмӑрту кашни виҫӗ ҫулта иртет. Унта чӑвашла тата вырӑсла ҫыракан 15-30 ҫулти яш-кӗрӗм хутшӑнать. Уява ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантаракан «Росток» центрти Елена Данилова ертсе пыракан хор «Вӑйӑ» ятлӑ юрӑпа уҫрӗ. Тен, ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурс ҫӗнтерӳҫисем хушшинчен те ӳлӗм тӗрлӗ сюита, либретто авторӗсем тухӗҫ. Тӑван литература малашлӑхӗ сирте, терӗҫ вӗсен ӗҫне хак паракансенчен кашни. Вӗсене пирӗн ҫак конкурсра асӑрханисене ҫухатас марччӗ. Малашне те вӗсене пирӗн мӗнле те пулин куҫ умӗнче тытса, вӗрентсе, пулӑшса аталанма парасчӗ, ҫухалса ан кайччӑр вӗсем. 2002 ҫулта пуҫарнӑ конкурсӑн усси пурри куҫкӗрет. Ҫичӗ ҫул ирттерсе унта икӗ чӗлхепе 500 ытла хайлав йышӑннӑ. Малтанхи ҫулсенче республика тулашӗнчи чӑваш ачисем те хӑйсен сӑвӑ-калавне ярса панӑ. Ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурсӑн тӗп тӗллевӗ вӑл, паллах, ҫамрӑк, пултаруллӑ ҫыравҫӑсене тупса вӗсене ҫул уҫса парасси. Ман шутпа, ҫак ҫичӗ миҫе ҫул ирттеретпӗр-ха ӗнтӗ эпир ҫак ҫулсенче пултаруллӑ ҫамрӑксем тупӑнчӗҫ тесе калама пулать. Ольга Васильева пирӗн Чӑваш кӗнеке издательствинче пултаруллӑ редактор пулса ӗҫлет. Ольга Австрийска та пултаруллӑ ҫыравҫӑ. Ӑмӑртӑва Элӗк, Патӑрьел, Вӑрмар, Йӗпреҫ, Куславкка районӗсенчи ачасем уйрӑмах хастар хутшӑннине палӑртмалла. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарсӑр пуҫне Канашпа Ҫӗмӗрле хулисем те маттур. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсем виҫӗ номинацире тупӑшнӑ: сӑвӑ, калав, пьеса ҫырса. Жанр кӑткӑслӑхне куратӑр, сцена валли ҫыракан питӗ сахал. Сӑвӑ-калав хайлакан вара яланах йышлӑрах. Йӗркелӳҫӗсем ырлакан Ольга Австрийскаяна поэзи те, проза та туртать. Хальхинче вӑл 21-30 ҫулти ҫамрӑксем хушшинче калавӗсемпе мала тухрӗ. Вӑрнар хӗрӗ конкурс ӗҫлеме хистет тет. Кунта конкурс ҫывхарса пырать. Памалла ӗҫсене тен чухне ирӗксӗрех пуҫланӑ калава та вӗҫлеме тивет вара. Тен, юсаса ҫитерменнине те юсаса ҫитеретӗн. Ку пире хӗтӗртет темелле. Ҫавӑнпа уссине куратӑп. Кӗҫӗнрех ӳсӗмри ҫӗнтерӳҫӗсем чӑвашла тата вырӑсла калав ҫырса мала тухнӑ Екатерина Кошелевӑпа Дарья Перевезенцева Мускаври аслӑ шкулсенче вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа чыслава килеймен. Аслӑраххисем хушшинче чӑвашла сӑвӑ ҫырса Олеся Михайлова пурне те килӗшнӗ. Эпӗ пӗчӗкренех сӑвӑсем ҫыратӑп, ҫичӗ-сакӑр ҫултах ҫырма пуҫланӑ. Тантӑш хаҫат юнкорӗ пулса темиҫе хут та пулса тӑнӑ. Ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурса эпӗ 2009 ҫулта пӗрремӗш хут хутшӑнса куртӑм. Ун чух эпӗ проза енӗпе номинант пултӑм. Чи пӗрремӗш мана хавхалантараканни вӑл эпӗ хам. Эпӗ хамӑн кӑмӑла хама ҫапла ӗҫлемелле, пурнӑҫра халь вӑхӑт ирттермелле мар тесе хама яланах мӗн пӗчӗкрен ҫул уҫса пыратӑп. Кӑҫал культура министерствипе кӗнеке издательстви ҫӗнтерӳҫӗсем валли паха парнесем хатӗрленӗ. Профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи Лидия Филиппова чи пултаруллисен хайлавӗсене редакцилесе Тӑван Атӑл журналта пичетлеме сӑмах пачӗ. Ҫавӑн пекех мала тухнӑ сӑвӑсемпе калавсем конкурсӑн малтанхи ҫӗнтерӳҫисенни пекех уйрӑм кӗнекере те тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Семен Антонов.